guhera mu mwaka wa za 62 gushika uyu munsi turacakikiriye agahinda. Jewe navutse mu za 90 kandi kuva nkihumuye amaso nabonye ivyotsi gusa. Twarirukanze mu ijoro atanu turato twambaye mu mabarabara y'umukungugu, twumva induru zisamirana hakurya. Twarashitse mutabira kwibwira duti nkumbure hoba naha, ariko naho nyene twasanze imibabaro inka yindi nyene, nkaho wamenga twahungiye mu ntambara. Mu 62 sokuru yarirukanze gushika naho amaguru akongatara. Uru rugendo ntirugira iherezo. Kuva mu 90 jewe ndacari nyambukira. Ingaruka z'intambara zararitse mu mutima wanje. Mwami Imana, nabari wewe wikorera. Guhera nkivutse n'intambara gusa, narabaye mutabira none ubu ngeze Nyarugusu. Amazi arasamburwa bigatuma imitima yacu ishishikara kuremba. Naho nkiri muzima ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Guhera nkivutse n'intambara gusa, guhera za mutabira kwari ugutotezwa. Ibitubako ngaho Nyarugusu naho nagahomera bunwa, kuko twuzuye inguma umubiri no mu mutima. Naho nkiri muzima ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Mutabira twarasamburiwe ko amazu turaboroga. None no ngaho Nyarugusu bya bindi nyene byabandanije kutubako, ntavyo kuruhuka. Iyi si yaduhinduye impunzi burundu, kuko nta mpinduka na gato. Ni kwa kundi nyene. Imutabira twarara hasi, imvura iguye kwari uguharura ibinogo yasize. Amaje twumva mu ijoro kwari ukugenda mazima yongwe kw'abantu, kandi ntaco wabaza. Twanyingishiriza ku mutima. Icyo twabwirwa yari genda handi, imodoka ziruzuye. Kwari yushi ryosozi dushira intekera ku mutwe. Dushitse Nyarugusu duti nkumbure hoba naha, ariko naha ni kwa kundi nyene. Inzu nizivyondo kandi uryamana ubwoba mu mutima ko mu gitondo zikubitwa ubuhiri. Ndasaziye ku nzira, kandi no mumva nzoguma ndi nyambukira, kuko n'urusisugi wacu. Guhera nkivutse n'intambara gusa, narabaye mutabira none ubu ngeze Nyarugusu. Amazi arasamburwa bigatuma imitima yacu ishishikara kuremba. Naho nkiri muzima ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Guhera nkivutse n'intambara gusa, guhera za mutabira twaratotejwe. Ibituba kw'Inyarugusu hoho nagahomera bunwa, kuko twuzuye inguma ku mubiri no mu mutima. Naho nkiri muzima ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Imutabira twarasamburiwe k'amazu turaboroga. None no ngaho Nyarugusu bya bindi nyene byabandanije kutubako, ntavyo kuruhuka. Iyi si yaduhinduye impunzi burundu, kuko nta mpinduka na gato. Ni kwa kundi nyene. Nzobaho gute ntamenya agahombo nagize? Mbega hoho ni ryari nzokwizera ko ejo hazoba hatekanye?
imyaka ibaye myinshi kandi turasaziye ku mirongo, dufise ibituranga byinshi ariko ntitugira iwacu. Abana barara hanze, twese dukubitirwa hamwe n'imvura bene ikizuba. Nta mfashanyo n'imwe turonka, nta n'ubuvuzi kiretse kwambikwa ibara, twamira mu miborogo. Yewe buhungiro, buhungiro we, uzohera ryari ariko we buhungiro? Guhera nkivutse n'intambara gusa, narabaye mutabira none ubu ngeze inyarugusu. Amazu arasamburwa bigatuma imitima yacu ishishikara kuremba. Naho uyu munsi ndi muzima, ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Guhera nkivutse n'intambara gusa, guhera za mutabira twaratotejwe. Ibituba kinyarugusu hoho nagahomera bunwa, kuko twuzuye inguma ku mubiri no mu mutima. Naho nkiri muzima, ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Imutabira twarasamburiwe kwa mazu turaboroga, ehe none ni nyarugusu. Vya bindi nyene byabandanije kutubako, nta byo kuruhuka. Iyi si yaduhinduye impunzi burundu, kuko nta mpinduka na gato. Ni kwa kundi nyene. Guhera nkivutse n'intambara gusa, nabaye mutabira none ubu ngeze inyarugusu. Amazu arasamburwa bigatuma imitima yacu ishishikara kuremba. Naho nkiri muzima, ariko ndacitwa impunzi z'abarundi batagira agaciro. Voilà, bahejeje kuyumviriza aya majambo 6. Irya mbere, turi impunzi z'abarundi zitagira agaciro. Nta mpunzi igira agaciro. Noneho bogira agaciro gute? N'utuzu babamwo batubabomorerako. Ahandi hoho vyofuma, ariko muri Tanzania murazi nyene bimeze. Ijambo rigira kabiri baravuga bati twuzuye inguma ku mubiri no ku mutima. Abarundi barakomeretse ku mibiri, ariko ku mibiri hoho nibisanzwe. Ikintu gikomeretse umutima nico kibi cyane gose. Mu vy'ukuri izi nguma zo ku mubiri no ku mutima zirakwiye gukira mu Barundi. Mbega ni bande bazozikiza? Abo bantu bazohaguruka bati turifuza yuko izi nguma Abarundi bagendanye iyi myaka yose zikira. Wo buri muri bo? Wo buri muri abo bantu bavuga bati je ngomba njigihira ukuri gushika yaho izi nguma Abarundi bafise zikira? Ijambo rigira gatatu ni jambo ryuko ababo bagenda mazima yongo, ababo babugwa irengero, hanyuma nabo ntihagira ico bavuga nyene bakaguma ngaho kuko uvuze no kukwica baca bakwica. Aka rero n'agahinda gakomeye, agahinda ko kubura wawe, ntumuririre, ntumugandarire. Iyo ntuntu murumva yuko ikomeye. Ubwa kane murumva yuko bafise intuntu yuko basaziye mu buhungiro. Niyumvire namwe umuntu agiye mu buhungiro ari umwana, ubu akabaza afise imvi. Dufatiye kuri bimwe umukuru w'igihugu yavuga ko hagati y'imyaka 18 n'imyaka 45 umuntu abataca kivamwo ari uzosega gusa, murumva yuko amazi azariko ararenga inkombe.
mwiyumvire rero ku bantu ibihumbi birenga 200 bariko baricuza nk'uko. Ntaco vyokubwira wowe uri kuranyumviriza. Ubwa gatanu baravuga bati dufise ibituranga vyinshi ariko ntitugira iwacu. Iri jambo muraryumvaga yemwe? Ni kuvuga ngo ingabo zitagira umutware, bameze nk'imfuvyi. Bo Yesu aravye abo bantu, waravye iryo shengero, akabona ingene bari basanzaye, akabona ingene bari barushe, warabona yuko bari nk'ingabo zitagira umutware, ngo bari nk'intama zitagira umwungere, imutera akagongo. Nawe uri kuranyumviriza, iri jambo ntaco rikubwiye? Kubera ko abarundi ibihumbi nk'ibi vyose bobaho nk'abatagira iwabo. Ubwa gatandatu baratera kamo kumubabaro bavuga bati ewe buhungiro we uzohera ryari. Iyumvire nawe, ewe buhungiro we uzohera ryari ku barundi. Abarundi turiko turavuga b'impunzi se bari muri Tanzania gusa, oya, aba baririmbye akaririmbo n'abari muri Tanzania, ariko barakaririmbiye n'abandi, barakaririmbiye impunzi ziri muri Kongo, impunzi ziri mu Buganda, impunzi ziri muri mu Rwanda, ziri muri Zambia, ziri Buraya, ziri muri Amerika n'ahandi mu mihingo itandukanye y'isi. Iyumvire nawe, kubera iki ibintu biguma biba ku barundi? Harakenewe urunganwe rw'abarundi bavuga bati ibi bintu bihagararire ngaha, kizire ko hari umurundi asubira kwitwa impunzi. Mbega woba uri muwoshigikira ico ciyumviro? Ndasavye umurundi wese w'umutima ariko aranyumviriza muri uno mwanya, na cane umuntu ari mu buhungiro, umuntu ubuhungiro budahimbaye, umuntu aruhishijwe n'ubuhungiro, yinjirire kuri iyi link y'urugendo rweranda, atore ashireko umutima, bisigura yuko ibi bintu ndifuza yuko birangira. Ndifuza yuko ata murundi numwe yosubira kuba impunzi. Mbe mwari muzi yuko abantu benshi bakiri mu myaka ya 40 bari mu buhungiro usanga imvi zaruzuye umutwe? Kubera iki? Kubera ivyiyumviro, kubera ubuzima bubi, kubera amagorwa. Ugasanga umuntu ameze nk'uwashaje kandi uzi yuko afise imyaka mike. None bagenzi, tubireke bibandanye uko? Tora umutima. Mwandi majambo ushize ko ico kimenyetso c'umutima uzovuza uti ndakunda Uburundi kandi nyotewe amahoro n'ubutungane, nyotewe kubaka igihugu canje. Abari mu buhungiro n'abatarabujamwo dufatane amaboko twubake ca kiraro c'indarayi, ni ukuvuga ngo ca kiraro c'ugusubiza hamwe. Igihe niki nyene tutabikoze ntawe uzoza kubidukorera. Ntituvuge ngo Imana izokururuka ive mwijuru ibidukorera, oya, twebwe turafise uruhara rwacu, Imana nayo irafise uruhara rwayo. Imana ikoresha jewe, ikoresha wewe uri kuranyumviriza, idukoresha twese kugira ngo dukore igikorwa cayo, igikorwa kihesha icubahiro. Rero dufatanye dukore iki gikorwa citeka, twubake ikiraro kizodushikana ku mahoro n'iterambere.